အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါကျွန်တော်ဒီနေ့မှမျှဝေသွားမယ့်အကြောင်းအရာလေးက Google Map ပေါ်မှာအိစာထည့်သွင်းတဲ့နည်းလမ်းလေးကိုပြောပြသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီလို Google Map ပေါ်မှာအိစာထည့်တော့မယ်ဆိုရင်မိမိတို့ပုံအား Google Play စာပြစ်ရှိတဲ့ပုံဖြစ်ရပါမယ် Okay Google Play စာပြစ်ဒီရှိတဲ့ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့စာလိုက်ကြရအောင် Okay ဒီမြေပုံ software လေးတက်ဝင်မယ်နော် Google Map ထည့်ဝင်မယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်အခုထည့်ပြမှာကစီကန်းရဲ့အိစာကိုထည့်မှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်စေကံကိုဒီမှာရွေးလိုက်ပါမယ်စေကံကိုရှာမယ်စေကံတွေ့ပြီဒီမှာဒါစေကံအဲ့စေကံလေးကိုတွေ့ရင်တွေ့ထောက်လိုက်ပါပြီးတော့အဲ့တော့ဒါလေးကိုအပေါ်ဆွဲတင်လိုက်ဟုတ်ပြီပြီးတော့ရင်ဒီမှာဒီပလက်ကလေးနဲ့တင်ဂီတားလေးကိုမှတ်ထားပါနော်ပြီးရင်အဲ့ဒါလေးကိုနှိပ်မယ် Okay အမိထည့်ပါဆိုတဲ့နေရာမှာကျွန်တော်တို့စေကံအမိထည့်မယ်နော်ဦးမြင့်ရွှေသူကစေကံမှာဥညွှန်ရွှေကျမ်းမာရေးမှုလို့ရေးထားတယ်ကျွန်တော်အဲ့ဒီအတိုင်းလိုက်ရေးပါမယ်ကျမ်းမာရေးမှုโอเคပြီးရင်အမျိုးအစားကိုရွေးပေးရပါမယ်ကျွန်တော်သူကစေကံဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်စေကံကိုရှာပြီးတော့ထည့်ပါမယ်စေကံသဝင်ဆောင်မှုတွေမှာရှိပါမယ်ပြီးရင်စေဝါကျမ်းမာရေးဝင်ဆောင်မှုโอเคအဲ့ဒါတော့ပြီးရင်တော့အတက္ကနာကိုနည်းနည်းဆွဲတင်ပါအဲ့တော့ကိုတက်မဲ့အကြောင်းအရာနဲ့ပတ်သက်တာတွေကိုရွေးပြရမှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်ကစေကံမလို့စေကံကိုရွေးပြပါမယ် Okay စေကံကိုနိုင်လိုက်ပြီပြီးတော့ရင်တော့ဒီဖုန်းနံပါတ်တွေဖွင့်ချိန်နေတပ်ပုံတွေထည့်မယ်ပေါ့ဗျာအဲ့ဒီရောဒီထဲကိုဝင်လိုက်ပါ Okay ဖွင့်ချိန်ကိုတစ်ချက်နိုင်မယ် Okay တနင်္ဂနွေ9ရက်စာရှိရဲတနင်္ဂနွေနေ့ကိုကျွန်တော်ထည့်မယ်သူကအစိုးရရုံးပိတ်ရက်တွေဆိုရင်24နိုင်ဖွင့်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်24နိုင်ကိုပြပေးပါမယ်โอเคပြီးရင်တင်းလာနေတခြားအချိန်တွေမှာဆိုရင်သူကမနက်6နာရီကနေပြီးတော့မနက်9နာရီခွဲထိဖွင့်တယ်ညနေပိုင်းဆိုရင်ညနေ4နာရီခွဲနေပြီးတော့ည10နာရီထိဖွင့်တယ်အဲ့ဒီတော့ကျွန်တော်အသေးစိတ်တစ်ခုချင်းစီလိုက်ပြင်မယ်โอเคဒီလိုပြင်ဖို့ဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီတစ်ခုချင်းစီမဟုတ်ဘူးဒီဖွင့်ချိန်များကိုတီးဖြတ်ရန်ဆွဲထည့်ဝင်လိုက်ပါโอเคတင်းလာနေကိုရွေးမယ်ဒီနေရာမှာတခြားဟာတွေကိုအယောင်သွားပြီးမရွေးမိပါဘူးလေ။ကျုပ်ဒီတနင်္လာနေ့ကိုရွေးမယ်။ပြီးသွားရင်ဒီဖွင့်ချိန်ကိုနှိပ်လိုက်ပါ။ပြီးသွားရင်မနေ့6နာရီကနေပြီးတော့မနေ့9နာရီခွဲထိဖြစ်တဲ့အတွက်မနေ့6နာရီကိုရွေးမယ်။ပြီးရင်ဒီဘက်မှာနနေ့ညနေဆိုတာကိုကိုယ်ကမနေ့ပိုင်းအချိန်ဆိုရင်နနေ့ကိုရွေးပေးပါ။ Okay 6နာရီဖြစ်တဲ့အတွက်6နာရီသတ်မှတ်လိုက်ပြီ။ Okay ပိတ်တဲ့ချိန်က9နာရီခွဲဆိုရင်ပိတ်မှာဆိုတော့9နာရီခွဲကိုရွေးပေးပါ။9နာရီခွဲ Okay ပြင်းညနေပိုင်းကိုညနေ4နာရီခွဲကနေပြီးတော့10နာရီထိဆိုတော့ okay ဒီဖွင့်ချိန်များကိုထည့်အောင်ဆိုတော့နှိပ်လိုက်ပါပြင်းဖွင့်ချိန်ကညနေ4နာရီခွဲ4နာရီခွဲပြင်းဒီညနေကိုရွေးပြီးဖို့မမေ့ပါနဲ့4နာရီခွဲကနေပြီးတော့ည10နာရီည10နာရီ okay ဒီညနေစာလေးကိုရွေးပြပါ okayဒါဆိုရင်ဒီလိုဖြစ်သွားမယ်အဲ့ဒါဆိုရင်ဒီတင်းရံလေးကိုနှိပ်လိုက်ပါ Okay ပြီးတော့နောက်ပြီးတော့ရင်အင်္ဂါဒီအင်္ဂါကိုပြင်မယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့ရင်ဒီအင်္ဂါဖြစ်တဲ့အင်္ဂါကိုရွေးပေးပါဖွင့်ချိန်ကမနေ့6နာရီကနေပြီးတော့9နာရီခွဲ6နာရီ Okay9နာရီခွဲ9နာရီခွဲ Okay တကားပွင့်ချိန်များထည့်ရနှိပ်ပါပြီးညနေ4နာရီခွဲ4နာရီခွဲရနေတော့ညနေကိုရွေးပြပါနော်4နာရီခွဲနေပြီးတော့ည10နာရီ4နာရီခွဲည10နာရီ Okay Good ပြီးတော့နောက်တစ်ခုနောက်တစ်ခုကဗုဒ္ဓဦးနေကိုပြပေးပါပြီးသွားရင်ဖွင့်ချိန်ကမနေ့6နာရီကနေပြီးတော့9နာရီခွဲ9နာရီခွဲ Okay ဖွင့်ချိန်များထည့်အောင်စနေပါပြီးညနေ4နာရီခွဲ4နာရီခွဲကနေည10နာရီ10နာရီ
okay. Bị đoán tay nhau này bác. Bị nhé chà đạp đi. Chà đạp đi ưu dụ bác. Bị đoán nhé. Mình là cháu này. Cô này quê. Mình là cô này quê. Ok. Phương trình mẹ thay này bác. Nhân đi bác chiều thật em. Bị đoán nhé. Nhân đi lý này quê. Lý này quê à nhé. Nhân nhân đi ưu dụ mẹ mẹ bán nhé nó. Thì này quen với nhà xe này. Ok. Bị đoán tàu trả. Tàu trả. Tàu trả vô biểu nó. Tàu trả. Mình đã cháu này cả nì bị đo. Cô này quê. Cô này quê. Quê nhìn mẹ thấy ông xe này bác. Bị nhìn nhìn nhìn. Lê nai quê gà nì bì đọ nhà xe nai. Nhà xe nai. Ok. Bì đoá nhé. Sân nì. Sân nì nì à nà xe lì nai lông. Sù yà dông bì yà đi à nà xe lì nai lông. Phương nè đoá nà xe lì nai lông. Ok. Tà lù lì phiêu tà mè. Tà xuê nọ. Tà lù lì phiêu tà y xuê. Chô phương nì bì chay nì ưu. À đi xì gà mà tà bông nì mà đi. ยายลูกยายเลยส่วนนี้ตาบงยายถ้าแกว่าเนาะจะน้องตาบงยายถ้าเราชี้ได้ด้วยไอ้ตาบงลูกว่ามีน้องแทบไปเลยโอเคดีมั้ยตาลูกได้แทบไปเลยมั้ยพี่เนาะพี่วิสุเอาไหนบ้างโอเคตาลูกแทบไปเลยส่วนนี้เราพูนอะไรแทบไปไหมพูนอะไรก็ตรงยาโก้เล่นนิ่งงานเนี่ยเล่นนิ่งงานเนี่ย ตรงเช้าเนี่ยเช้าเนี่ยเช้าโอเคพูนอะไรดีไม่ใช่ว่าจะจะน้องกงแทบไปเลยไหมเนี่ยตรงยาโก้ตรงยาโก้เช้าเลยเหรอเดี๋ยวเนี่ยตรงเช้าเลยเหรอกูจะเนี่ยเลยตรงกูตรงยาเนี่ยเลยตรงพี่ก็มาเลยขามีวะน้องนับไปถ้าแทบไหมตรงยาโก้ คงกูเลี้ยงคงกูเลี้ยงกูต้องกูหนึ่งอ่ะกูต้องกูต้องกูหนึ่งอ่ะกูต้องกูเนี่ยอ่ะโอเคพี่เราจะลองถ้าเทวาไหมตรงนี้กูเช้าสิเลี้ยงเช้าสิเลี้ยง ชิดตรงคนตรงชักชิดตรงคนตรงชักโอเคอันนี้พี่ดูให้สวยจะดีตาบงเทมันบ้างเนาะตาบงเทมั้ยตาบงจะตาบงยังได้สีอะไรที่กูยังได้ตาบงเทไรบ้างอีสิ่งนั้นเป็นตาเด็ดตาบงเนี่ยก็ต้องเทไรบ้างเนาะ ok thì mới thay vì thay xuống thì pi và vì này bá bây giờ website thì phải xí rồi nó website thì thay lui vậy nó qua thì xí cái này vậy mà phun như sao bây giờ xí cái anh ti thì phải xuống phun nó xí cái phun một lâu thay thay xuống giờ xoay vậy thì giờ thay vào nó qua phun ra trái phải được rồi phun lên mấy giờ xuống mà thay đồ vào ok tạm biệt pi thay xuống nó cho nó thì nhà liệu này lại bá đã online màu tiền mà vào nó ok này lại bác ó ý là câu này phong là bài gì thẻ bá đấy ý là cô nga cô là cô nga ok cô nga cô là cô nga cô cái nào được cụ là cô
okay, dah lewat cime. Cakap aku dah lama ni live saya cibau. Pelaku ngasuh yang jalan apa? Di mana yang di area kau kah? Pelan naik pay bano. Okay. Okay. Cepat phone buat dalam meter lagi dalam. Okay, dalam meter je meh. Lain ni ni ane cawan ni sih. Lain ni ni ane. Tung cawan ni sih. Okay, senji meh. Okay, ya toh hai. Cepat phone buat kah. Adi lu tema ya maba. Tapi no, jauh di sini kan, leisa teh api doa ini no. Tu jono bau sih bau teh dah dua, aku mah bau ni dia no mau no. Bau ni kalau sih bau nong api doa itu yang jono di dia liat pola maba no. Aku ada teh dah nong sih dua, bau mah mau di bau. Kenali sahaja. Okay, tadi aku jono teh api apa meh? Aku dah kenali di ni ama aku mah bau dia no. Kena ni, di ni masih kena lagi sah pola balik me. U, jono nado ku terdeh me. Nado ku kah jono fongjiao terdeh me, mana? Fongjiao. Okay, jono di fongjiao ye, lagi sah terdeh me. Di mana lagi sah masih dia, mana? Lagi sah masih dia, hobi fongjiao ni lepa. Okay, di fongjiao ni lepa, mana? Bido ahi soye, sosua jono lakukan dah me. Sosok ada kerja dalam lobi yang masih baru. Kau kenali sang bila? Kau kenali layak tiga macam macam ni. Okay, aku lu tahu bidai soalnya di sosok alu kan? Di ni alu naib apa? Bidai ni. Amita apa mana? Amika. Tu kita yang macam. Tu kita sama macam. Okay. Biar amu sah juga mana? Amu sah ke badai? Badai dia wujud biro. Buda badai piaca. Okay. Buda badai piaca. Biar yang cakap di ni sama ke? Di pula badai dia temu jauh double meter ramai ber. Double temu. Okay. Di ni sama aku ajan song bawa di sini double ajan song juga ber. Okay, jono, nampak macam teh apa meh? Biar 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 ni apa? Biar jono di mialiu ni apa? Okay. Biar jono, dah kena ni jono, bawa mabo no aku rasa bawa mabo tu, alu le suatu dia bawa ni ada, hai mau mati nampak macam tu, aku mau dia dua mabo tu no, biar jono nak ku, sahaja. Satin jang aku cina tap jang macam apa? Okay, satin jang. Okay, di satin jang. Di satin jang aku cina tap jang macam apa? Susu alu ber, oleh susu dina apa? Biar susu alu ber dalih seni apa? Okay, amit tap okay. Cina jang nama itu tap apa? Aci kan? Aci kan? Pinjam mula rancak. Aci kan? Pinjam lah mula. Okay, cuma jangan ada melibat lagi melibat. Senji. Okay, musa. Musa ga penyai
Mula dan cang pi dek dek cina mula dan cang yu ba me. Okay, pi ni tak boleh me. Okay, tak boleh yu me. Okay, yu bi tak cina di pi ba yu ni ba. Pi dua ni. So di mana liu ni leba? Okay. Okay. So so le si kan dapat ni aku yau doai lam di. Aku yau doai so so si kan dapat ni. Okay, jadi si kan itu so na si kan leisau tu cek doa pelanji me. Okay, di ni ano jadi okay ke? Kena jalan yang dua pabelan yang luaran kiri luar yang kami orang mampir balik. Kulo lada jono di alami pabelan jinam bawa debi me dia tebi dua isu yang jono di kodi jinam yang thalai dana ay kote kere tabu ni phone berde agam orang mampir balik. Okay, kena di sampai bawa lain tema kau ni dua. Nalis ambil bah. Okay, kenali kenali. Nali sampai mana? Malah tak boleh mati, nalu masih dia. Okay, tak boleh nalu pi dua juga. Biar tahu cium eh. Kenali. Tapi dulu ya sabah udin, nama Google sabah udin, harum pi dah dua. Dulu itu cuci celah dia, dulu sisi ni dah pi bay. Usah nali aja, nama phone jauh, dah cetak pelanji me. Ayah, okay, di mana? Boleh ibu no? Tuki dah jama cang so bicara uteh gaya. Boleh no cecah mau bawa dia. Boleh cecah mau bawa dia. Boleh mak awak ni dua cecah mau bawa dia apa ni ayah. Nama dia boleh. Okay, bahasa soalnya jono wah, memori pi tu ada dua. Video kena pi ada dua jam sebaya. Okay, jono dah apa ni melayu di mana? Bahasa soalnya jono di mana? Tengah ni sahaja. Okay, sahaja orang boleh ya pabelan. Okay, okay di mana jono tengah ni tabu ni? Dua di tabu boleh mempost raga jono di kuyai tarik ni ane. Di area kain ni boleh gaya, no? Tapi orang mana, sini sini ni siapa mana? Ada mata ni tu, cecen borang siapa? Mungkin kau yang tapi orang ni, sosok jono pengunjung tengah pun, lu wewa apa ni mesu?
ပုံမှန်မဟုတ်ပါဘာလို့ဆိုရင် Okay, canale. โอเคตะชู่เฉ็ดละเดียวกูก็ซีซั่นเนี่ยဖြစ်တဲ့အတွက်ချက်ချင်းကြီးပေါ်မလာနိုင်နေပါဘူးကိုကြည့်တော့ဒီစာတင်ရောင်းနေပါဆိုတော့အရန်လွယ်ပါတော့အဲ့လိုစာတင်ရောင်းနေဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ဒီကိုထည့်လိုက်တာနဲ့ချက်ချင်းပေါ်လာများပါတယ်ဒီမှာကုံစုံတိုင်းတွေပါထည့်မယ်ဆိုရင်လည်းအရန်လွယ်ပါတယ်ကုံစုံတိုင်းတွေပါဆိုရင်လည်းချက်ချင်းတန်းပြီးတော့ပပလင်နဲ့ပေါ်ပါရနော် Okay, အားလုံးပဲအဆင်ပြေမယ်လို့မျှော်လင့်ပါတယ်เนาะကျွန်တော်ဒီတချို့ရဲ့တပ်ပုံတွေကရှင်းရှင်းလင်းလင်းရိုက်ထားမှသာလဲကျွန်တော်အခုလိုမျိုးပပ်ပြင်းတဲ့ချက်ချင်းပေါ်လာမှာဖြစ်ပါတယ်အားလုံးပဲအဆင်ပြေမယ်လို့ကျွန်တော်မျှော်လင့်ပါတယ်ဒီဗီဒီယိုလေးကတော့ဒီလောက်ပါပဲเนาะနောက်ထပ်ဗီဒီယိုတွေမှာဘယ်လိုပုံစံတွေနဲ့တွေ့ကြအောင်မလဲဆိုတာစောင့်မျှော်ကြည့်ရှုပေးပါဦး